Mapu mafene lafa le taula i malolo i le tapuaiga a lo tatou atunuu i le gata i Samoa nei, ia faapea foi ia Samoa i atunuu e mamao. O le alausu ma le alaseu o le atunuu i lenei taeao manino, ia ofo alofa atu ma faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faatalofa atu foi i le Susuga Semau, ia lea foi ua maua le soifua laulelei, ia aua le tau toaluaina o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Malo alii le soifua manuia Semau. Malo le lagi e mama Tapala, malo le alausu i lenei taeao. Ia, se aso foi ua faaopoopo le soifua ma le ola, e talofa ma ofo alofa atu ai foi le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o fea lava le tafa o le kelope o lo o e maua mai ai lenei polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua tino mai le soifua ma le ola i lenei taeao fou. Ioe, o le viiga lena o le tatou Tapaau Sili i le lagi, a ua matea foi le laumea o le vasa, ina ua logo'i ma logo'ai le faafofoga maua, ia le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai lo tatou tofi i lenei taeao. Susuga i le Toeaina. Ia, le susuga i le Toeaina ia Tanielu Apineru, ia, ma le EFKS i Safotu. Ia, o le Pulega Gagaifoimauga a le Matagaluega a le Itu o Tanu. O le viiga lava ma le faafetai i le Atua e pei ona saunoa i ai le auauna a le Atua, ia, fai lena mo tatou i lenei vaiaso. Ia, aemaise foi o le aso Gafua lenei, ia lea ua tatou tuvae i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamauina ai le agaga faafetai, Susuga i le Toeaina, ia, mo le tapenaga, ia, aua se oso lelei o le faigamalaga a lo tatou atunuu, ia, aemaise o le tatou savaliga fale-faatuatua i le amataga o lenei vaiaso. Faamalo i le au faailotu, tapenaga a susuga i faifeau, susuga i aoao, ia, o lea lava e faasolo i luga o le tatou televise, e le gata i tapuaiga o le taeao, faapea foi tapuaiga o le afiafi, e sula ai le faamaoni o lo tatou tua ina ua tau mai nuu lelei ma tau mai nuu mau le faigamalaga a lo tatou atunuu. Ia, faafeiloai atu i le tatou sponsors. Ioe. Le tatou paaga e pei ona i ai le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le kamupani a Uncle Johnny, malo le lagolago. Malo lagolago. Ia aua e pei o le Sapati nei i le isi itu o le vaega o le Kelope a. Ia, na tonu lava. Uso i Sasae, ia faapea Hawaii, ia faapea foi le Malo tele Amerika. O latou Aso Sa nei, o tatou lea pei ananafi, ia, ai toeitiiti ua loto le o lenei aso i Amerika. Ou te iloa Amerika la ua tele ina tuua loto i le taeao. Ia, Amerika Samoa la faatoa gasolo. Ua tusa tatou taimi ma tatou aso. Oi, e tusa tatou taimi. Ae eseese i aso. Hawaii foi la ou te iloa o se mea foi lena ua tuua loto pe a. Ia, mea e faatalofa atu ai. E faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia, e le gata i Samoa nei, a o totonu foi o so o se atunuu o lenei lalolagi o lo o papaaao ai le aufaigaluega totofi a le Atua. Faatalofa i a outou susuga i toeaiina ma outou faletua, ia faapea le aufaigaluega galulue faifeau ma outou faletua. Ia, faatalofa i le laulau a le Fonotele, mai lava i lau Afioga i le Taitaifono, le Sui Taitaifono, ia faapea foi le Failautusi ma le Tutupe, ia ma outou faletua. Faatalofa i le laulau a Fono le Tama o le Ekalesia. Ia, afeane le ma faatalofa i nai o tatou matua penisone, aemaise le lavaloa o le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga. E gata foi i lea paia faale-Malo, tapuaiga i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, ia, faapea foi ia le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia, o le Faamasinoga, aemaise foi o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fonousu, tainane o le Palemia ma lana Kapeneta, ia, faapea foi Faauluuluga o Matagaluega, Kamupani ma Pisinisi, ma le tele lava o auaunaga i totonu o le tatou atunuu. Faatalofa foi i afioga i Tama Aiga, ia, aemaise o aiga e fia o le atunuu, ia, paia ai o Samoa mai le matafanua seia paia foi Falemoa, malo lava le alausu. A se mau o lea ua tapena mai le susuga ia Joe, ia, ma le faafiafiaga e tatala aloaia ai le tatou polokalame. A, se i tatou faakulima i le atunuu, ia, ma faafeiloai lana maimoaga, ia ona foi mai loa lea. Atonu o lea ua i ai nisi o tatou paaga i luga o le upega tafailagi e faatalofa mai ma ofoalofa mai i le tatou polokalama o le Talofa Samoa. Joe, ia, ma Tikai, tapena mai se tatou faafiafiaga, tatala ai lo tatou taeao ma le atunuu, ia ona toe taliu mai lea, ia aua tatou faatalofaga i lenei taeao fou. Sili mai le maimoa. Faafetai le Ekalesia. Le faigofie faafoeina lau Ekalesia. Lau fanau lea a ona faaletonu ai e tuuaina. Aua te amanaia le Ekalesia. Ia upu. Usi lau afoa. Patipati mai pe a outou fiafia. O lea ua ou sela ako ke. Fa! Faafiafiaga e pei ona alo i ai le susuga i le toeaina ma le autalavou. Ah! Le pulega i nei Apia. Le susuga i le toeaina ia Moli. Ah. Ia, faapea au e le iloa foi e le toeaina alii fuataimi alii ma. E tele ua iu a o gaioiga ia tama matutua ia. Ia. O le fuataimi faatama matutua ia. Ia e pule lava ia po o a ana tala e fai i le pese. O isi foi taimi e fia faatali atu lava laua alu lava ia ia. Ia, maimoa le tatou atunuu i le logomalie foi o siufofoga, ia aemaise ia o le tapenaga e pei ona maimoa i ai. O le faafiafiaga e tatala ai le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. I le talitonuga o lena foi ua i ai a tatou faatalofaga i luga o le upega tafailagi, ia e ao foi ona faailo aua le maimoa mai o le tatou atunuu i tafa e fia o le lalolagi, o lea ua oo i ai ia tatou faasalalauga. Ia, lea ua mafuta mai Faiilagi Peres, lea e faa good morning mai, good morning. Alo. Potoae Joseph Folau, good morning Samoa. Malo soifua manuia Potoae. Ia, o lena e faa good morning mai, manaia le lua polokalame. Ia, o lau ama o Gautega, Ia, talofa lava i lua susuga Tapala faapea lau susuga i le faifeau, taeao manuia i lua susuga lea foi faatoa uma mai le Sapatu paia o le Alii. Talofa tele mo oulua. Happy blessed Sunday, watching from Fort Mitchell, Alabama. Malo lau ama. Malo lava foi le mafuta mai i le polokalame a le Talofa Samoa. Faatalofa atu i le faletoi a Mauga Mataia. Ia, soifua manuia. O lea foi ua sauni sauniga a lo outou taeao. Manuia le tapuaiga faletua. Alofa atu foi i le susuga i le feau ia Mataia. Siologa Mahina, ia, soifua manuia i lua susuga ma le polokalame matagofie i lenei aso. God bless, faafetai Siologa, manuia foi lenei aso. Iosefa Rimoni, malo, good morning, malo le usu, malo foi le lagi e mama i lenei taeao. Ia, malo foi le faatoatoa. Ah. Ia, o Lucy Pilisi lea ua mafuta mai, manuia le lua polokalame i lenei taeao, manuia foi le aso malolo i Aotearoa nei. Ia, I, po o le a le aso malolo? Watching from Auckland, New Zealand, God bless. Nuu Seiuli, soifua manuia, ia faapea foi le malo faaaloalogia i lenei taeao, God bless, faafetai. Ia ua ou tau iloa atu e pei o le Labour weekend le, a. E, a Niu Sila, Niu Sila, a. Manaia. Ia o Nuu Seiuli lea ua, a, Ioe. ua uma ona Ua faailoa le faafofoga mau a lo tatou atunuu. Ia Palolo Feao Muliaga, talofa lava, soifua manuia, matamata atu i Wellington, Niu Sila. Faafetai mafuta mai Palolo. Malo soifua maua manuia Palolo, ou te iloa le vaitau lenei na soifua ai Palolo. I, Pe a fua i ai i le suafa o. Talofa atu ia Lopa, o Lepa Leo. Soifua manuia le lua vaa seelua. Ia, ma se mau malo le tautua atunuu. Manaia le sulu o le la i lenei taeao fou. Manaia foi le maeai o le taaloga a le Toa Samoa. Ia, ua manuia le tatou taaloga, ia manuia foi le polokalame mafuta atu i Wellington i Aotearoa. Malo. 72 ai i le leai, oi le 4. Malo foi le tapuai i le mamalu o si o tatou atunuu. Mailoa Salesulu, faatalofa atu Apuala ma le Soatau, soifua manuia i lenei aso fou, aso e amata ai feau ma tiute. Malo le galulue, alofa atu from Melbourne. Manaia. Kalapooli kaka lea o Vailoa so. O Peter T, manaia le pese, ua Na ua e molimauina mai e Peter le manaia o le tapenaga a le susuga i le toeaina ma le autalavou. Jonathan Moti, ia, soifua manuia Tupuola, aemaise le susuga ia Ao ia Korseta, alofa atu from New Zealand. Ia, malo le mafuta mai Jonathan, ia manuia foi lenei aso. John Mao, good morning. Good morning, sir. Ia, malo le onosai tiute ma, a. La foi faamalo mai feao i le manaia o le pese, a. Ma galuega o lenei aso, ia, faamanuia le Atua, faafetai. Ia o Tepora Siaosi Allen, good morning. Faamalo i le lua vaa seelua Tapuala i lenei taeao. O le aso malolo, sao o le Labour. O le Labour o le nei a Niu Sila. Ia, aua o lea ua le o toe faamanatuina e tatou se Labour Day. Oh, Labour i Niu Sila matamata mai ma tapuaia le toa. Ia, manaia le taaloga, 72 Samoa, 4 Greece. Manuia le polokalame, faafetai Tepora. Malo. Malo le mafuta mai. Manaia. Mo le tapuaiga o si o tatou au a o alo atu i ai le fagatama. Ia, o kuiga tapuai lelei lea. Ah. Ioe. Coretta Tavita, good morning Samoa, happy morning from the Tour Samoa, win against Greece, 72 versus 4. Ah. Ia, a o le taimi foi na faiaina ai sia. Oh, ka. Taukia upu a lenei atunuu. Kia, sole le. O le atunuu lenei o tatou, ia na o le Malo lava e maomia. Ah. Ia o Sofenia, a, e le o se solo alii le, a. Jo, Ia Elizabeth, ia, e faamalulu atu o na e oso solo lava le tatou. Ia o Pele Sefika, taeao manuia i lua susuga, aua le faatalofa. Ia lea ua ia tatou e alu alu lava i luma sau i tua. Ia watching from Sydney, Australia, ia Sophia Purcell Taala. Pati Taeu, mafuta atu i Monrura i le lua vaaseelua, manuia le polokalame faafetai. Elisabetta Ludlow, good morning from Canada. Malo le tautua ia Samoa, God bless. Faafetai Peta. Pele Setika, ah, Sefika. Ta manuia i lua susuga aua le faatalofa i lenei taeao. Manuia le Atua e aulua le feagai ai ma le polokalame i lenei aso ma le aso. Watching from North Carolina. Ah. Ta le 2 i le aoauli. Ia, ta tonu le itula e 2 i le aoauli. Malo Pele, malo mafuta mai, Siavao, Wailili, soifua manuia Tapuala, faatalofa atu i Melbourne. Ia. Faafetai Savao, Potoae Joseph Folau, faamolemole uso, momoli atu alofaaga mo si ou tina peleina ia Menu Avavaga a i Vini Fou. Ia, faatalofa mai lena ia Potoae ia mo si ona tuaa. Faafetai i le Atua mo lenei aso, atoa le 70 tausaga. Faafetai tele lava mo lou tausiga ia i matou le fanau, aemaise o fanau o fanau mam, o le tatalo ia foai e le Atua ni tausaga se tele mo oe, aua le mafutaga. Mom, love you so much, Menu a Vavaga. Vavaga. Manuia le 70 tausaga tina. Malo, viia le Alii na tausaga e tele. Tele le tausaga. Nimo Kalasini, malo le soifua manuia. Ia, lagi e mama Nimo, malo foi le mafuta mai. So Peteia, good morning, God bless. Ia, o lena e mafuta mai Magele East, Aukilani. Malo. Faaofia Lafoga, good morning. Mafuta atu i Invercargill i Niu Sila. Malo faafetai. Tavita Tauanuu faatalofa atu, le ua Saselua, le foi sauni le lotu i nei Long Beach, California. Malo faafetai. Se taimi o le vaega lea. Eni, T. Sepelini, ia na ua see mai lona sa. Ia, faasolo. Faatalofa atu ia Eni lenei taeao. Good morning, beautiful morning, lua susuga manuia lua polokalame, God bless. Faafetai. Malo, malo le alausu, malo le alaseu. Faatui Fakaua, soifua manuia i lua afioga i lenei taeao, manuia lava le polokalame. Malo faafetai. Tuna Seiese, Puipuitoo, malo tapuala, ma lau susuga i le faifeau, manuia lenei aso, lua polokalame, God bless. Faafetai Tuna, manuia foi lenei aso. Jenny Wall, ia, morning lua afioga, malo foi le usu, malo le mafuta mai le polokalame o le Talofa Samoa. Faafetai Potoae Joseph Fualau, toe mafuta mai, faafetai uso mo le lua polokalame, o lea matamata atu i nei Hamilton, Niu Sila, malo uso le Toa Samoa. Ia, faamalo lava le Toa Samoa, mafuta mai foi le susuga i le faafeagaiga ia Namai Kofe, ia, la e faa good morning mai, ia, malo le soifua manuia i lau susuga i le faifeau. Talosaga tetele, malo le soifua, ia, faateleina le lua aulelei, le mafuta atu i Aukilani. Tai lau susuga Talosaga. Tavita Faigalotu, faamanuia le Atua i le lua polokalame matagofie, faafualoa pea e le Atua i le lua soifua auauna i le Atua. Faafetai tele Tavita, manuia lenei aso. Poia Barnes, malo le soifua manuia, le susuga i le faifeau faapea le afioga Tapuala. Ia lea toa uma ona matamata le taaloga, manaia le taumafai a nai alo ma fanau, ae tapuaia mo le vaiaso fou taalo ai ma Falani. Manuia la oulua polokalame, faamanuia le Atua. From Sunshine Nelson, New Zealand. Malo faafetai. Mafuta mai. Ia o Mel, tuaa o Fuifatu Tuala. Mafuta atu i Nuuli, Amerika Samoa, fatu mo oulua ma le polokalame matagofie o le taeao. Faafetai Mel, manuia foi. Faatalofa atu Amerika Samoa. Manuia tapuaiga o lenei aso. Alosio Tovio. Good morning. Ia, le mafuta atu i Melepone, tatonu le 5 le vaveao, manuia lo lua aso, faafetai. Malo faafetai, Koleta Taualai, ia lea foi e mafuta mai, faafetai tele, momoli mai foi ana faamanuiaga i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o Tupou, Moheofo, Laumau, Manuma, talofa, taeao manuia, matamata atu i California, Amerika nei, manuia le polokalame, faafetai Tupou. Ia, Poia Pants nga foi e mao mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, faatalofa atu i lenei taeao i le susuga ia Fantastic. Tunina, good morning, my Flatbush i totonu o Aukilani. Ia, malo faafetai, po Lasiu, lea foi o lo o mafuta mai le tatou polokalame, faafetai tele. Ia, tele lava le mamalu o si o tatou atunuu i Tavita Tauanuu, ia, lea ua fai mai ua ta 31 i le taeao i le Aso Sa. Tagi le vao Tuise Toai, soifua manuia i au susuga i lenei aso fou. Viia le Atua faalogologo atu i nei i Brisbane, tatonu le fa. God bless, faafetai. Faafetai Tagi le vao. O le fa i Brisbane, a o le 7 ia tatou. E tele isi vaega. Lona uiga e 3 itula lea tatou te vave ai. Ioe, vave ai. Ia, o isi vaega o Australia e tai 5 itula e vave ai tatou. Arthur Frost, blessed day guys from Avondale. Faatalofa atu i lena vaega o Aukilani i Avondale. Aveiseu, ia, o lena foi faatalofa mai nai Nuuuli. O lo faamalo mai, malo le ala, malo le usu. Ia, lea foi ua sauni atu mo tapuaiga o le taeao manuia lenei aso, faafetai. Teoteo Talitaina, talofa atu from Porirua, Wellington. Malo Teoteo. Malo Teoteo. Senufe Eliepa. Good morning. Watching from Queensland, Australia, 4 a.m. Manuia le polokalame alofa atu mo olua. Faafetai, mafuta mai foi le susuga i le faifeau ia Piula. Ia, soifua manuia, lagi e mama Piula. Ia, ou te faatalitali atu. Ei! Ua leva fai mai sau ua. Ei. Ia, o le susuga Sologa Mahina. Soifua manuia, malo le tautua atunuu. God bless. Auckland, New Zealand. Malo, aso tau sausio, tau fesala ala i lua. Talofa i lua afioga, malo le onosai i lua tiute. Ia, ma faiva o feagai ai, matamata atu i nei Loxton, i Australia. Talofa Sio. Malo le mafuta mai. Manuia lenei taeao, faafetai foi le mafuta mai. Masalo Sio po o galuega faavaitaimi pe a. Sofonia, Brazil, Taala. Good morning. Ia alofa atu mo aiga uma ia Aleipata, aemaise foi alofaaga mo le Afioga Honourable Fiame Naomi Mataafa, ia ma le Fast Family. God bless, faafetai. Malo faafetai Sofonia. Keneti Faimanifo, good morning, watching from Sydney, Australia. Ia, good morning foi ia Keneti, malo le mafuta mai i lenei taeao. O le minute lea ua tea nei le 7, ia, o nisi ia le malu o le tatou atunuu ua maua mai le tatou polokalama o le Talofa Samoa. O fea lava le vaega o le lalolagi, ia, o lena e te maua mai ai, ia faatalofa atu. Faapea foi ia Epenesa ma Iakopo, mafuta mai i ina i Amerika Samoa. Faatalofa atu Amerika Samoa, ona tonu o lena ua tapena mo tapuaiga o lenei taeao, ia o lea ua matou aso gafua. O tatou le pei e tau muamua laitiiti le lalolagi a. Muamua i le aso, muamua i le taimi. Ua e silasila atu i Ausetalia ma isi atunuu ia, o la faatoa oo mai i le taeao. Fai si mamao tele o le tatou alu. Tatou alu a. Pei o tatou ma Niu Sila lea ua pe tasi lava le itula lea e muamua ai tatou. Ioe. Ia a o lea lava tatou te muamua. O lona uiga ia Peretania ma isi atunuu e muamua lava tatou. Ia o le televave foi lena o le. Talosia ia ia televave a ia manuia. Ioe. O le mea lena e lelei lava le televave ae. Televave, televave ae e manatua o la e pei e muaau. A, pe a fua i ai. Ioe, tusa o tatou lea e taimua le. Ii. Pau le mea e te u faasaga mai se afa ma kau. Koe faasolomuli le mea. Koe faasolomuli ka hoʻokua. Ae faatalofa atu. Faamalo atu le alausu i lenei taeao. Ia malo foi le ke silafia, e nofo atu lava foi ina ua po ia foi lou soifua maloloina. O lenei lava ma te le i feiloai ma se palolo. Na, ia o lea la e talosia ia Novema. Aua na toatele latou na faapea mai, o la e te alu e te ta palolo. Fai atu, leai, ua leva ona uma le palolo. O le alu ta palolo fakalekali Novema. Ae talosia ia Novema. A o le mea lea sa matauina, tetele i Savaii palolo. Ona o le mau lava lea o Oketopa o le masina mo Savaii. Mo Savaii. Ah. Novema loa. Novema, ia e mautinoa lava ia Tumua nei. Lona uiga la, e tatau ona faaoo le tataga palolo nei. Ia ou te iloga ua see ese lava le mea mai nei Upolu. O nisi afioaga e maeu foi le matautia o le mea e tupu ai. Pei foi la le mea lea e tupu mai Savaii. Ua tau fai o uma i nofoaga foi ia sa i ai le matega ma le manatu o i ina e masani ta. Ia a o la ua manuia ai isi, o la sa o lava e masalosalo i ai. Lona uiga la le tausaga ia Novema, tau na tasia gatai Mulinuu. E iloa pe tai Mulinuu. O le laka mai ai i le mea ae o mamao ai. Ma gatai o Vaitele. Manaia. O le mea o le ni amu i le vaimea lena. I fea? I le faasolo atu i Vaitele ua oo atu ai o ia outou. Ua tele atu ngā kongo e tau hunga. E le whanau mai se kongo le palo. E le malulu atu lau susuga faifeau e le whakangau mai se. Manaia le tatou taloga. E pei ona molimau mai nisi o tatou ausaafi i lenei taeao. Ia o le taunuuga lena, 72 i le 4 o ai a le o Greece. Greece, Ia ae pei la e foliga mai se tasi au malosi lea e tapena mo le vaiaso fou. Le au Falani, Falani, ah. Ia, ma le isi lea atunuu e feoloolo foi lava latou au i le taaloga lea o le lakapi liki. Ei. Ia, o le O le taitoafitu lea sa i ai po o le o le liki? 15, ah. Oi, 15. Ia, ou te iloa Falani o se tasi au malosi foi. Ioe, tasi au malosi lea i ia aemaise lava taamilosaga ia faava-o-Malo e ia pe e filofilo ai lava Falani i totonu i ia vaega lea e i ai ia Australia, Niu Sila, ia Peretania. Ia. Faapea foi ma Falani. Talosia ia, tusa le tapuaiga i le aso ma le tapuaiga i lena vaiaso. Ah. Ia lea e fautua pea le mamalu o si o tatou atunuu ia lava papale pea ma ave le faamalosi i nai alo foi ma fanau o lo o fai ma sui o si o tatou atunuu i lea foi faagatama e le faigofie. Ia, aua e pe le oo lava se ta po o le a foi nei i nai tama, A o tala ma. A o lafoga, ia ua oo lava le ta. Ia ae vaai la i le manaia o le mea lea ua i ai luga o le upega tafailagi ma le, ia ua leai se isi e le fia vivii. A o le mea sao lava lena e tatau ona i ai. O le a le tulaga i ai, ave pea le faamalo. Ioe, pei lava o le nanu o le palagi foi a le lomatua foi lea, a, pe puts pe no puts, a, viia pea le Alii, a, ae le faapea a no puts ona ese lea o le mea o i ai o tatou lagona. A o le taua lena, ia, o le malo o le tapuaiga a le tatou atunuu, ia, lea ua ae manuia faiva o le taaloga a le, a le Toa Samoa, se tasi foi avefua, ia, a Samoa. Tatou lea ua tapena mai sina tatou faamafiaga. E vavae foi o le talokalama, a o lo o avanoa pea luga o le upega tafailagi, aua le mafuta mai o le mamalu o lo tatou atunuu. A o fena e te mafuta mai ai, ia, tuu mai lau faatalofaga, lea foi e maimoa atu Samoa nei. Faatalofa atu ia Alailesulu ma le faletua ia Taputaua, ia, lea e masani ona momoli mai alofaaga mai atunuu mamao si ona alo, ia, o maua o lo o mafuta mai lava i taeao uma i le tatou polokalama o le Talofa. Joe ma Tikai, Aemaise tatou faafiafiaga e vae foi le tatou ma lenei taeao. O malua lea ua i pa, o le a faafiafia aua le aso. Malua! Oo mai loa! Fai ai! Malua, Meli! Luapati! Luapati! Hei hei! Hei hei! Mua! Mua! Hei hei! Hei hei! Faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi Amerika Samoa, le Three Stars o le a faafiafia mo outou lenei vaega o le po. O le tala o le a matou taumafai nei i ai, ia o le tala i le aoga, le faiaoga, ia ma le teine aoga. Alo! Talofa! Alo! Talofa! O ai la telefoni? O a, o le telefoni. O ai e te manao i ai? E o se au tagata e via aku i le aoga. Ioe, o ai lea e saunoa? Sene Uefa. Sene Uefa, o ai lena e lua talanoa i le telefoni? O le pule aoga. Oi, o lena tau faaseu tautau ai se faamanoa o le teine i le aoga. E a? O lena tau sue se avanoa i le teine i le aoga. Ioe, o lea ou te talanoa i o i pule aoga pe maua se avanoa o le teine i le aoga, o Uefa. Ia, carry on. E a? On. Fai mai, fai mai, carry on. A, alo, alo, alo. Sene Uefa. Wow. O ai lea e te lua galua talanoa? Leai o lau foiina. Ngai koa ae mai lona faiva le solo i fafo. Ia ona lua talanoa lea ma lou ma lau toeaina o nei ou te faatali. O au o le faiaoga. Fakale ese kuku mai luga le mea lea. Lea la ai ua fetuunai atu ai ma au. Fai na kuku aku ma lea tama. Tama. Te kuku ai ma ta me tine i luga. Alo. Alo. Ea. Alo. O le faiaoga lea tautala, o Amosa lea i le telefoni. Oi Amosa. Oi. Te ua lelei lau talanoa. Ia lelei. O o Uefa e fia aoga. O le a le matua ua i ai Uefa? Ua 25. Ua aoga lea o si au tama talu ona ola. Ua lua faatamala tele, o le a se lua mafaufau ua ala ai ona toe gave le teine le aoga? Se malie lou finagalo o le matatao lava o le toeaina lea e ola ai lenei aiga. Ia, o le maua lava lea o le tauia, ia lea ua taumafai e avatu ai le teineitiiti i le aoga se o oi I mean. Oi, e, o le a foi le mea o le a e fai ai lau matatao, a o a mea e fai mo leva ona avatu tupe o fea mea e te ola ai Alo, bingo. alo, o le a fai ma lua misa o lea e te lagona atu telefoni le atu ai. O ai, o ai lea i le telefoni? Amosa. Amosa, o ai oe? Alo, o au. Amosa. Ioe po o ai oe Amosa. Ke vaai atu lava lou ulu iliona o Amosa a. Ioe po o Amosa, Amosa, Amosa fomai po o Amosa ai. Oi, O Amosa o le pule aoga. Oi, ia nga, ia carry on. Ua e masusu vale tele ma lou suesue vale. Hello. Alo, se ua Mosa. O le iloa se le sao ia oulua alii. Oulua misa ea? Leai o lea e suesue au e le toeaina ua pae i loko vale. Mosa. Ia lelei, faafofoga mai oe. Ea. O ai le igoa o lou alo? Uefa. O Uefa, o le tama sene Uefa. A o ai le igoa o lou alii? O Peva. Ia lelei. Na le a se alo ai pe se pea. Ia faalogo mai ti, o lea ta te talanoa o le aoga a. Le lisi o le a? O le aoga. Le a le aoga? Oi, fai mai, fai mai foi fia aoga lou alo. E le aoga lou alo o lau tama. Pea la o i ai le lua tama. Le a kuku i, ve fa sau telefoni. Alo. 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 O Uefa nei le kaukala. Ia Uefa, e mafai ona e sau loa i le vasega e sau loa i le faleaoga o lea ou te faatali atu. Nei. I. Ia e mamao le mea e fia mai la le ala atu i ina. O fea nei e te valaau mai ai? O lea ou te valaau atu i le faleaoga o le a tuai ai le mea ou te fia alu ai i le afiafi. A e te vaai nei loa mai au lau toeaina. A fea lau toeaina? Se fai ai? Na e tupu loa. O fea mea le, fea le teine, fea le teine? Ae a lea teine tua. Ia po o fea mea la ali ai, fe ke Pe la la fai mai ai foi nei a mo ke la kula aoga ma o masikala le lea la. Hello. Hello, Amosa. Oi. E maua se avanoa o lou afafine? Io, o lea ua maua ae se i sau se i ou tilotilo lelei i le vasega ua fai sina toatele. I tilotilo i lou afafine. Ia ou te tilotilo i le lisi o le vasega, faamolemole tama. Ia, lelei, lea la o atu ma sene Uefa. Ia, faamolemole lava. Ae puni mai loa le teine a. Talofa. Talofa. O lou igoa o Uefa. Uefa. Ia, o Uefa lea, o sene Uefa lea. A o fea ia? Talofa o fea oe? E o le matou ulu i fea lelei fua. Ia na na talanoa mai tou toeaina. I nga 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 malama mai. Ioe, ae tilotilo o le tele ia o le lisi. I o le tele ia o le ngā lisi Ae lau taumafai pea e maua sou Pe English and container. E, vai, e le o le sue atu o le avanoa ae e sau faateletala mai oe se. A la mea e sau ai uefa ae alu i tua oe sene uefa. Ea? Alu i tua oe sene uefa, tau uefa la. Ai le e le o au o sene uefa. O au o uefa. E ese ma lou au lelei. Sona i, sona i nang lai fue ma le TV. Vai oe. Ea. Ua leva e sau. Pakolo maka i pepe. Ai tau koa lua. Leai, e leai se isi. A. Ea? O, na tasi lava le mea na ala ai ona sau o le vasega aoga. I know, I know, I know. A o le mea lea e te tau faalala mai, e lagona e alu o loto vaivai. A. Ea, o le a le mea la fia vaivai fua. Vai oe. Ea. O lea faatoa e aoga. A. Ioe, lea ou te lea ou te le i aoga, lea ou te sau ou te tau aoga. Ia, e, e, o la e tilotilo mai tagata o le aoga faapea la Fea le aoga? Le aoga uma le aoga lea. Oi, o tagata uma agi o le aoga. Le aoga ma tamaiti. Ioe, la e faapea ai e i ai nisi o uiga ia te oe. A e leai, e leai sou mafaufau ia oe, he pau ane lea ua pei a tau masalasala lou loto. Ae. Le ua meimei atu foi le ulu po i tua. Ae o le vasega, o le a tuu atu ia oe le ta vasega. A fea la e ali ai? Wow, o lea la ua alu i, ou te tau alu e ave mataupu ia, e tasi lava le vaiaso, ia, a o latou a ua pisi, ia pe na se ono lava le A o masina. fea e ke ali ai? Ke alu i Hawaii. O ia ke alu i Hawaii? I, ke vave mai. E ke alu a taeao pe ke alu nei? Lea la ou sau nei. Talofa e. Ae te laga nei vani ua la ku mafaufau ia. Lea la na lea ou talanoa atu ai. Pau lau tala lea e fai atu ia oe, sa fai sau uo. Ao. I te ma lou tau faasee. Ia ngai loa ngā ke iloa fai ngā mea o lea tau aoao atu lau aoga. Se la tuai. E leai se siga oe. Ke ia ua la ko maka i o maka. Ia lea la tau uo. Ae aua ne i tau e se isi. Ia, Lea la tau uo, ae aua ne i tau e se isi. Ai, tui ke pepelo. Ae sau loa. Ia. E vai kai kalagoa le lea emo emo mai lele. Ia sau ka faamavae o laka se La e alu la. La ua alu tuai loa. Ai faapefea la po o le a le komu au. Se te koe. O ke o ke aoga mo au ke nofo i le tou fale. Aua te alu i le fale. Ia la e alu fua i matou fale. Aoga pea ma e alu i tou fale. I te ua faifai foi au ke ngi ko le matou nuu. Ai leai, ae sau ka faamavae. Ia ka faamavae e te ngā mas pea. Mai ma mai o le tatou atunuu, ia, o nai faafiafiaga o le a vaai foi le tatou kalama, ia, o tama tuai. Ioe. A. Ai ai tuai ia o le maimoa mai o le tatou atunuu, ia. Ia Manatu ai foi nei toa o le atunuu. A. Aua e pei o le latou lea taleni ma le latou lea meaalofa na. Ia aua e fai lava lau tala o latou nei sa feaveai mo aulotu, o mafutaga e sue ai tupe. E foi la le tofa taavao i Malii la i Amerika. Ia pei o lona lea faiva sa fai ai tupe o falesa ma susuga Pat Mamaia i luga o le 2AP. Ia faapea foi le tofa Molioo, Sumeo. Ia, o tama o mea nei o mea tetele a le atunuu. Ia. Sao lelei. Ae ou te le o iloa po o ai se isi o totoe i lenei taimi, toe a o Pili e pe a. Ia. Ia. Toe o Pili. Ae faatalofa atu, ofo alofa atu i nai a tatou paaga aemaise le tatou atunuu o lea ua maua mai a tatou faasalalauga. Ia, nai fanau o lea e maua faamatalaga o le aso e amata ai suega a nisi o aoga. Ia. Aemaise aoga a le Malo, ia o le a faagasolo i le aso. Ia, agalelei atu le Atua i nai fanau, tapenaga foi a matua ma le latou tapuaiga. Ia, agalelei le Atua i le feagai nai fanau e le faigofie. A fua i ai i le taimi lea sa tatou i ai i le Koviti ma, a, ma faamai, ia, e le faigofie le tapenaga o lea la a agai i ai nai fanau. Poupou le taimi ma le lava le taimi, ia, sa taumafai lava ina ia faaofi uma a latou suega ma le silapasi, ia, faamalo foi le pitolaau a nai faiaoga. le gata i aoga a le Malo, aoga a le Ekalesia, faapea foi aoga tumaoti. Ia, agalelei le Atua i lo outou alota i lenei taeao. A. Ia, na ua avatu le faamalo, ia ae ia o sau faapenei ia o le lana lava na e lulu, ia, e moi lava e le puupuu sina taimi lea, ia a o le tamaitiiti lava ia ma le teine sa galue ma le faamaoni, ia, o lea la oo i le taimi o le seleselega. O le vaitau foi lenei e faataua ai le ma'i lenei o le kanesa. Ia. Masani lava ona fai ai le Penktopa, piniki foi le ia i le masina lenei o Oketopa. Ia faatalofa atu ai i le Sosaiete a le Kanesa, ia aemaise foi ia o le faamalo ma le faamalosiau ia i latou, aua o lea faamai se mau, pei foi lele e faaleiloga a o le toatele lava i latou ua maumau ai soifua. Maliu lea ma le kanesa, cancer, maliu lea, cancer. Ia, ua le iloga se ituaiga cancer. Ia, e le tasi se cancer. Cancer o le ulu, cancer o le mata, kaliga, manava. Tatou iloa le faamai e le foi lava i se lelei, afai lava ua maua ai le tagata. O le sauni fiafia. Ia. Aua e le cancer oe. E le i taifai aga. Luga o le upega tafailagi, alofaaga nai a tatou paaga, aemaise le faatalofa mai o nai o tatou aiga ua oma e masani ia i le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Felete ma aumai a tatou faasalalauga, ofo alofa atu ma faatalofa atu. Malo le soifua manuia. Sopa Seuala, taeao manuia Fakasa TV, ia o la e mafuta mai Sydney. Malo faafetai. O Liliani Komiseu, taeao manuia i lua susuga, manuia le polokalame i lenei taeao. Alofa atu i lau Afioga Tupala, se lau susuga i le faifeau. Manuia le aso, mafuta atu i Sandringham, Aukilani. Faafetai Liliani. Manaia. Manuia lenei aso. Malo faafetai. Ia. Renata Misipati. Ia. Malo le soifua manuia. Ia, ia ulua i lenei taeao. Ah. E. Alofa atu. Faafetai Renata. Malo le mafuta mai. Ia, o Pio Mika Teo. Ia, soifua manuia le tokata pala, soatau lenei taeao, manuia tiute ma faiva o lenei aso. Mafuta atu i nei i Aukilani i le airport, Aotearoa, alofa atu. Malo Pio. Te le o mai iloa po o le a e malaga mai po o le mea o lo o faigaluega. Ah. Stone Maa. Malo mo le polokalame. Ah. Manaia foi le faiga o le suafa o le tagata lea. Faa-Peretania le amataga e Samoa. Malo, malo Stone. Malo le mafuta mai Stone. Manuia foi lenei aso ma ona fuafuaga. Ua lava le tafa o le kilope o le mafuta mai ai. Na e matagofie mo le tapuaiga le tatou atunuu, ia, i le tatou aualetoa. Pitulua, Sua, Tafaoimalo, Tafaoimalo. Morning talofa lava mo lenei taeao fou from Sydney, Australia. Good win for Toa Samoa. Malo tapuai Samoa, alofa atu mo lua susuga. Ia alofa atu foi Vitulua, malo le mafuta mai. Faatalofa atu i le Tofa le Vao, ia Toalei Matapula Iulio, malo le soifua manuia. Ia, lea foi ua tuu mai le faatalofa a le Vao i lenei taeao. Ia, ae malo foi le tapuai mo le taaloga a le Toa Samoa i lenei taeao, o lea e matamata atu i Melepone. Faafetai. Malo faafetai, Luai Lisala, ia lea e sii mai lona ao. Ia, faailoa foi lona agaga fiafia, ia ai ona o le tatou taaloga i lenei taeao, mataina le faatinoina foi e alo ma fanau o si o tatou atunuu. Le agaga faafetai tele. Onesi Maoe, malo lava le soifua manuia i le lua sasa e lua i lenei taeao matamata atu i Niu Sila. Faafetai Ponesi. Ia, o le ilua onosai, tuagagae, ia, faatalofa atu i lua sasa e lua, alofaaga momoli atu i Idaho, USA. Ah, malo faafetai. Ia, o le ilua onosai tuagagae, ia na, o tau kalolo, Faatalofa atu polokalame Tapuala matamata atu i Otara, Aukilani, Niu Sila. Malo tau, malo le mafuta mai, manuia lenei aso mo ona fuafuaga. Ia, o le ua tuutuuli lava le mamalu o si o tatou. Faatalofa atu i le susuga i le Toeaina Penisione Malolo, susuga ia Evile, ia o lo o mafuta mai e i ai le le po o fea o na e mafuta mai ai le susuga i le Toeaina, ia o le Toeaina e travel ae, ia malo le soifua manuia tama. Vasai Gogo, soifua manuia i lua susuga, malo le soifua manuia. Mafuta atu i Aukilani, Niu Sila, faafetai. Talofa atu Robert Peterson, talofa i lua susuga, manuia lenei aso ma galuega, alofa tele atu, faafetai. Alofa atu Robert, malo foi le onosai, malo le tapuai. Ia, o le susuga ia Pato Lavea Smith, soifua manuia le lua vaa seelua, viia le Atua i le soifua tautua mo le atunuu, mafuta atu i Christchurch, ia o lo o tele le paolo, a, o lo o feausi gatai. Palolo. Ia, o le saoga la lena o le mea. Malo, Pato. Ia lea, o le susuga i le toeaina ia Penisione ia Iosia Evile lea e mafuta mai, talosia o maua sau lua palolo. Ia. Ia. Lena Tootoo-vao, talofa lava i lenei taeao fou. Mafuta atu i Poerua, manaia foi lenei aso malolo ia matou nei, manuia le polokalame, faafetai. Malo faafetai, aso malolo a Niu Sila a. Miu Amosa, manuia le polokalame lenei taeao fou, lau susuga ia Semau, ia faapea foi le tofa Tapuala. Ia, faafetai Miu, mafuta mai. Naomi Peter, good morning. Malo lava le tautua mo le Ekalesia, manuia le polokalama i lenei taeao. O na e matamata mai, a. Masalo le tagata lelei po o lea e maemo mai i Savaii. A. Oi o Avondale, a, e Aukilani, Ia, malo Naomi. Niu Sila lea e mafuta mai ai. Aiga Polo Wilson, talofa lava, taeao manuia. Ia, o lenei o le aso Sapati i nei i Hilo, Hawaii, e nga ua aso gafua i nga, manuia le lua aso. Ia, fast. Malo faafetai vaaiga. Meu Amosa, seke a faafiafiaga o le taeao mafuta atu i Glover Park, I Manukau. Malo faafetai Miu. Malo foi le mafuta mai. Ia, o le susuga ia Tunaimatia, a, Ei. Mikaele Tevaga, taeao manuia, mafuta atu galuega, alofa atu i si ou toalua ia Ruta Mikaele Tevaga, ma si a ma fanau, alofa atu mo oulua ma alo. Malo faafetai Tunaimatia. Salau Ah Ching, ia, taeao manuia. Malo le soifua manuia Salau. Talofa atu i lenei taeao, oe ma le aiga, ia, talosia le alofa o le Alii o maua le soifua maloloina, ia, aua le soifua galulue ma le soifua tautua. Ia, a o lena e faamalo mai ma aumai lana faatalofa i lenei taeao, ia, faatalofa atu foi ma ofo alofa atu. Ia, matagofie le faasoa i lenei taeao, Alofa atu manuia fuafuaga uma o lenei aso. Malo faafetai. E lua onosai, toagae, toe mafuta mai, fakalofa, faatalofa atu i le lua Sasailua, faatalofa atu foi i si ou tina ia Sausavai, faapea nai ou aiga uma. Faatalofa atu i Seko i Tahoe i USA. Malo faafetai le lua, ua momoli ou alofaga. Tafaoata motu, taeao manuia, mafuta atu i Rotorua, totonu o Niu Sila. Ia, malo Tafaoata. Taulelei, tautala moana, taeao manuia i lua susuga lenei taeao, mafuta atu i nei Mapusaga, Amerika Samoa. Talofa atu i Amerika Samoa, ia, faapea foi i latou o lo o papaaao i Mapusaga. Tago Vaiese Sua, alofa tele atu mo lo oulua sa seelua matamata atu i nei Wellington, Aukilani, Niu Sila. Alofa atu, God bless. Faafetai. Faafetai Tago, malo le mafuta mai. Ono minute lea ua tei nei le afa o le fitu i le mafuta mai o le tatou atunuu i lenei taeao manino, ia aemaise foi o le amataga o faaiuga o lenei vaiaso. Ia malo le alaseu, malo le alausu. O le aso o lo o faataunuuina ai le fonotaga a le Komiti o Savaii o le Faleula. Nanai Poaina Carl, talofa lava, faatasi atu le Atua i fuafuaga uma, manuia lenei aso alofaga mo oulua, faatasi atu i Howick, Tona Aukilani. Vanessa Fau Iakopo, malo i lua afioga taeao manuia, ia mafuta mai Amerika Samoa. Ia e pei ona ou fai atu o le aso lea o lo o faataunuuina ai le Komiti a le Fafaleula mo le motu tele i Salafai. Ia a o le faamoemoe la e feiloai ma Tumua i le aso a taeao. I i la i le Maota o Tina ma Tamaitai ia i Sogi. Ia, o le fono lea o le faiga o le Komiti lea a le Faleula, o lea ua feauauai. O le aso fono ua fono i le motu tele, o le aso fono ua fono mai Tumua nei. Ia ona o le faamoemoe foi lea ina ia fai na paleni mea uma. Le alausu i inei ma le alausu a le motu tele. A o le aso la, ia o lena o lo o feiloai ai i Salelologa. Ia ona o nisi o tuatuania, tuatuanoa le malofia, ia lea ua maua le mafai ai ona oo atu le motu tele i Salafai. Ia ae manuia tele le alo atu o le tatou Komiti i le motu tele i Salafai, ia aua le lauliliuina o le tofa ma le uta, ia aua le faamoemoe mo le manuia o si o tatou atunuu. Faatalofa atu ai le tama matua i le alii o le itu, le Tofa Lavea, ina i Safotu, ia faapea foi le fetalaiga a Saleaula ia Semau, ia o le Tofa Nave, ia ina i le Tui ma Sasina ma Aopo, ia aemaise foi le tama matua ia Folau, ia o le fetalaiga a Etepo, fetalaiga a Moe, ia ma le toatele lava o sui o le Komiti o le Motu Tele i Salafai, ia agalelei le Atua i la outou tofa fetuunai, ia aua le manuia o lo tatou atunuu. O le faamoemoe o le Komiti lea Semau, o le manatu e tapena le faamama avega mo le tatou atunuu. Aemaise lava mea nei o faalavelave, ia o lea lava tatou te vaai i le tele o le oi, ia tainane foi o le tele o o le o le tomumu ua i ai. Aemaise lava mea o faalavelave. E pei la i ina lea ua agai i ai le silasila a le Komiti, ia ona o le tofa a le Kapeneta. E le o se mea fou le Komiti o le Faleula. Sa faavaeina i le 1991 i le taimi o Tofilau, ia ona o le mataituina o le tulaga e taoto i ai le aganuu o le tatou atunuu. O le taimi nei la o lo o ave le faamuamua a le Komiti lea, saili se faamama-avega. Po o le a le mea e tatau ona fai nei mea o faalavelave, ia aua le faamama-avega, aua o le tele o aiga, ua e silasila i mea ia e lua ia na omai i le vaiaso na tea nei? Pau lava le mea la e faigaluega ai le palagi ia. O le faigaluega ma faapuka e fealuai ai le meli. A o tatou, oi, e ala ona faigaluega o le faiga o faalavelave. Ia, ona o le olaga foi ia o Samoa ma lana tu ma lana aga. Ae pei ona malie foi lata faalogologo i le aumatutua, e mafua le tatou tigaina o tatou lava. Pei la le faasoa a le Tofa i le Vaaimalae ia Asiata, e tolu lava ituaiga faalavelave. O le faalavelave e te alu ai ma le moa, o le faalavelave e te alu ai ma le mea tuaolo, ma le faalavelave e te alu ai ma le povi. O le mea lea ua tupu ia tatou, o le faalavelave e tatau ona alu ai ma le moa, ae alu ai ma le povi. Ia ona tomumu loa lea. O le faalavelave foi e tatau ona alu ai ma le puaa, ae alu ai ma le povi. A ua oo ane la le taimi e tatau ona alu ai ma le povi, ia alu loa ma le moa. O le isi faafitauli tele o lo o tupu i le tulaga lea o ia aemaise lava ia le aumatutua i nai a latou fanau foi lea a. Ioe. Pe ua fai le ua tele le pressure i tamaiti ma atili ai ona musu ia tupulaga e toe a. Oi lelei. Ae a lelei le faataotoga. Faasolosologa o mea ia, ia e sau e olo mai foi le tamaitiiti, ia na te iloa foi le mea e tatau ona ona fai. Ae sao lelei le saunoaga lea, e ala ai ona tatou tigaina, ia ona o i tatou lava ma le Ioe. faatinoina o tatou faalavelave. Ae manaia tele le mea lea ua agai i ai le tui lea. O le vaega lea o le Komiti lea e te lavea ai o le Komiti a Salafai. Komiti atoa a Samoa, ae ona ua vaeluaina la, ona o le tapenaga foi lea ina ia faafaigofie. Ae o le faamoemoe autu lena o le tapenaga lea i ai, ina ia mafai ona aumai se fua e laugatasia uma ai le atunuu. Aua e, ia matau i ai, afai o le 91 lea na faavae, 91 i le 2001, 2001, 2021, 20 tausaga, e le i mafai lava ona taoto i lagatonu le mataupu lenei. Oi leai, 91 i le fia? 91 i le 2001. Ia, 2011, lea ua 30 tausaga. 30 tausaga o taumafai le Komiti o le Faleula ina ia tapena se faamama-avega mo le atunuu. Ia, o lea la e i ai la le faamoemoe o le latou fono, e fono nei i Savaii, ia ona fono faatasi ai lea ma Tumua i le aso a taeao i le Maota o Tina ma Tamaitai. Ae pei o le avega mamafa lena o lo o feagai ma le Faleula, tapena se fua e laugatasia uma ai lava. O le mea e fai i le nuu lea, o le mea foi lena e tonu fai i le nuu lea, ma lea nuu ma lea nuu, ma Samoa atoa. Ia, e faamoemoe uma nei uma i pulega malu a le alii ma, ma faipule, ia ma sui o nuu la ia i totonu o le Atonu lava. Tagata o lo Felagolagomai. O latou faia ia, ia upu a nuu ma. Aua a e silasila i ai i isi afioaga, e oo lava i le vaifale ua sii. I. A faapea o lea ta te va i le paauke, ae tupu lou faalavelave, Tasi lena mamafa o le avega nei. Ua sii le vaifala. Ia ua pei o le faaletonu lena o le mea ua o le mea lea ua a faa-Peretania le upu lea sii, tusa o le lift. Ioe. O lou alu e sii i luga le agaga o le laaiga pe a faapea o la ua tonu. Ia o le mea lea e i ai. Tatou upside down ai mea. Tusa e sau le faa-Samoa le sii, ae tatou o agai i o, ave le avega. Ave le avega. Tusa a faataoto e le atunuu le mea lena, ua tatou o e sii le tatou avega i o. Ia, aua e tasi lena mataupu foi e malie i le faasoa a toeaiina. Faafetai foi au i le Komiti o lo o i ai nei, toatele au matua. Ia, e pei o le latou lea mau. Mafua na tigaina le la itu o lo o fai le faalavelave, o tatou lea e sii atu. Aua foi tatou te sii i le 10,000. E mamafa i o. Faapea loa o, e le tatau la ona 10,000 le mea e tatau ona fai. Tuu i luga. Ae a tatou atu lava na o le $1,000, la foi mama la le fua o. Ae pei o le fuafuaga lena o lo o ua fetuunai ai le tofa ia aua le se manuia o lo tatou atunuu. Lea ua tapena mai le tatou faafiafiaga e Vaefoe, masalo le tatou malologa mulimuli lea, ia ona foi mai lea o nai toe alofaaga ma faatalofaga ia ma faamaea ai le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Usi maia le maimoa, faafiafiaga o lenei taeao. A la outou fiafia la. Mai a le Ekalesia. O Apia le mea lea matou te omai ai. Matou le iloa po o fea Matagaluega mai nei tupulaga e faaleaga mea i Apia. Ala avatu pea le fautuaga. E aoga mo oe, e aoga mo au. Ua mai lea ua pae uma ia laei o le Matagaluega Apia, leai ma se tupulaga toe amio faapena. Pau! Sele, sele. Ua sele mafita uliua pia. lena lenei faamoemoe ma le tagi o le fatu. Matou omai ma le matapalaai, nei mamau nei soifua ona faaleagaina le faamai. Ae ui o lea, ua matou lototetele, ua matou faafiafia i taimi faigata. Tagi le fatu ma le eleele le Ekalesia, pe a manatu i au tupulaga mo le lumanai. Go! E i ai lou mitamitaga e tasi le Ekalesia ou te luitauina ai lau nofoaiga ma lau Ekalesia i lenei tausaga. Toe 7 ma le afa minute na tale o le itula e 8 i le maimoa mai ma le mafuta mai o le tatou atunuu. A o alo pea le autalavou mai le Pulega ma le Matagaluega Apia, ia aua le faafiafiaina o le paia ma le mamalu o le Ekalesia faapea foi Samoa potopoto i tau o le Talofa Samoa. Semau? Ia, ona ua fai foi le taimi, ia, ua oo mai foi le siui o le tatou polokalame i lenei taeao, ia e Iloga na i ai nai alofaaga o lo o momoli mai pea i le mamalu o si o tatou atunuu. Faamolemole Joe, ona atu ifo lea i luga se i tolaulauina atu. Ia, a o la e i ai nai minute ia e. Talia tatou faatalofaga ma le alofaaga, momoliina atu le agaga faafetai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea foi le tautua Uncle Johnny mo le lagolagoina o le polokalame o le Talofa Samoa i lea taeao ma lea taeao. Sili le faafetai i le tapuaiga a lo tatou atunuu, aemaise nai a tatou paaga fetusiai mai i atunuu e mamao pei ona i ai Mema Fonoia Tautalagia. Good morning from Brisbane, Logan. Faafetai nai Puaina Ka, alofa atu Susuga i le Aoao Martin Taumate, manuia feau ma galuega i lenei aso. Ia, e faafofoga mai le susuga i le faifeau. Tafaoa Taumotu, ia, na e, ia, ia o le tulaga lava lena e i ai, o lea e lelei lava luga o le tatou TV, ia, ae ona o le vaivai o le tatou internet, ina ala ai ona motumotu atu le tatou faasalalauga i luga o le upega tafailagi. Ia, nanai Puaina, na foi e faamalo mai ma Paul Asaua, manuia, soifua manuia lenei taeao, ia manuia lua fuafuaga lenei aso. Faafetai Paul. Seta Tagomoa, talofa i lau susuga Taupala faapea le auaunaga a le TV EFKS, manuia le aso. Faafetai Eseta. Faafetai Eseta. Manuia foi faiva o le amataga o lenei vaiaso. Malo foi le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, o tau kalolo lava lena e, ia pei ona fai atu o lo o ai si afaina o le tatou upega tafailagi i lenei taimi. E Meleta Filemu, ia lena e faafilemu mai ta manuia le lua faaseelua Fagafagaalu, Amerika Samoa, alofa atu. Faafetai Meleta. Malo faafetai. Ia, manatu ua se mai le taualuga o le talokalama i lenei taeao. Aua le faafofoga mau a Samoa, e le gata i Samoa nei faapea foi ia Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Ia, o le agaga faafetai ma le agaga faamalo, faamalo foi Aponesi ma oe. Ia, a ua i ai le taofi, ia, o le a taualuga le tatou polokalama. Momoli ai le agaga faafetai tele, le paia o Samoa, e le gata i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia o le a tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Ia, o nisi foi o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso, ia, faamanuia atu le tatou polokalame, nisi foi o maua i faanoanoaga o le malaga maliu ma le oti, faamafanafanaina outou e le agaga o le Atua. A ia manu.